Nu pawl kan pa cu ka seihchiah tuk na ti ahcun na fim lo bia a si. Pa zong kan nu cu ka seihchiah tuk na ti si ahcun na fim lo bia tu a si ti hi philh hlah. Kan i evangelist le pastor pawl cu nupi le fate kan ngeih hnu ah inn ah nupi kan vah pah ah nungak he va he a nuam kan ti taktak si. Laitlang lei hoi hna cun ka khuaruah a harmi cu crusade tuan ka sawm fate hi Khrihfabu nih an vun ka cahmi cu singer na duhmi te run i sawm ti lengmang hi si. Singer run i sawm pah law na duhmi te kha vun i sawm ti lengmang si. An thinlung cun yuyu tata te khin an kan timi si ko. Ei singer run i sawm te an ka ti fate hi nu ma nan duh deuh pa ka ti hna ah pa nak cun nu kha si ko seh ti lengmang kha ho nih dan ti ve cun Khrihfabu dikon le Khrihfa upa ko hi nu singer kan duh ngai. Laitlang ah pa singer an man lo, nu singer an man taktak si. Kan i phungchimtu ve zong cu nanmah bantukin mawṭaw kan ngeih ve lo caah khual kan tlawn tikah cycle he kal a hau. Cycle kal a hau, singer phorh a hau tikah zeitindah kan tuah? Bag hnulei ah cycle hnulei kan ṭem. A cheu a thluak tli deuhmi cu an bag kha ngan deuh zong khan an vun ṭem i neya kha a bit khawh chung khan bi seh ti an ti. An vun i cit i single kha ai tlum na lo khan ai tenh, ai tenh deuhdeuh ah khan a mawngtu kha a sin a pi deuhdeuh. Cucu Laitlang i evangelist pawl i thawngṭha kan chim ning a si. Thawngṭha kan chim i ka khuaruah a harmi cu kan aw a pi hi a ṭha ti. Thawngṭha chim kan aw a pi cu a pi awk si. Ai thing ka duh ahcun na ka pek awk zong si ko. Cun chu chin or awntertu kan hal ahcun na ka pek awk si. Ka khuaruah a har taktakmi cu thawngṭha chimtu kan ban a fahmi hi ka khuaruah a har taktak. Thing kan ceh ahcun kan ban a fah awk si. Thing a cekmi cu kan ban a fah awk ka hrawng i hmeh a hau awk si. Thawngṭha chimtu kan ban a fahmi hi ka lung a rawk taktak i kan kalnak kip i ban hmeh le liang hmeh kan hauhmi hi a mak taktak si. Cu hmanh ahcun pa hmeh cu an chei lo i nungak hmeh kha kan duh rih. Cucu Laitlang i thawngṭha kan chim ning si. Pathian minung hna cucah dawkaw kan i hmet, kan i tham, an kan hme, an kan dih lengmang i cu i hmeh pah ahcun bia kan i ruah pah lengmang i a donghnak ahcun kan hnulei i nan Khrihfabu i crusade a tuahmi kha Atu cu a zul lengmangmi singer kha nan hngal maw? Samsen si ai thuhmi kha. Mingo nawn te mitlang har te kha maw aw han ta mah he khan atu hi an lo ko cang. Paul nih tete a khanmi cu pa vialte hna nu he ningcang tein thianghlim tein um hi kan duhpiak taktakmi hna a si ee. Malay nan um lio kha keimah nakin pei nan hngalh deuh kha. Nan nupi le nan fale vialte inn lei ah nan chiah tak hna i a kum kum in Malay ah kuli nan rak le ek e mawh cu nan mawh lo e ti salei biachim cun sinain Malay nan rak um lio ah nan nun zeidah a lawh kha hodah a hngal lo a um. Malay kan rak um lio ah nupi le fale inn lei an um caah rian kan ṭuan kan fanu le tete kha rian an ngeih lo caan ah kan i umpi hna. A hmasa cun hmaw caan kan sukpiak a ṭha ko. Kan pa tuk ve tikah ka ke kan hmet kan ti kan ken kan hmeh a kai deuhdeuh i kan pumpala kan i hmeh dih kha hodah a hngal lo a um. Pathian minung hna nu le pa cu kan i tlak tuk caah hin kan i ralrin taktak ding hi a biapi takmi si. Nu le pa cu kum zong he ai sai lo. Mui a annih cu a fa tuk, nang cu na ngan tuk. Zeitin dah a sin pit khawh, a hme tuk le ngan tuk, a poi lo. Nu a si paoh le pa a si paoh ahcun a sinpi dih. Nu le pa cu Pathian nih ai tlak tuk in sermi kan si caah i ralrin zungzal ding si. Pathian minung hna thlankhor kan luh tiang ralrin ding ṭuanvo kan ngei ko.